pagi. Ya, hari ini Hydrosi diundang untuk menghadiri acara perlombaan burung perkutut ya yang berlokasi di Semarang. Ini perlombaan burung perkutut tingkat nasional di mana nanti siapa yang menjadi juara itu luar biasa harganya ya, bisa miliaran ya, ratusan juta sampai miliaran harga untuk satu burung perkutut. Nah, di sini apa Hydrosi dikarenakan sudah kita menurut mereka ya, burung yang diberi dengan Hydrosi itu berkicau, rajin dan bersuara lebih lantang lagi ya, karena sudah 2 kali event seperti ini burung yang menggunakan Hydrosi memenangkan perlombaan ya, sampai akhirnya dari permakanan burung tersebut ada tim dokter hewannya meminta izin kepada kami untuk bisa mencampurkan Hydrosi di makanan hewannya. Nanti kita lihat. Ya, ini adalah pakan burung yang menggunakan Hydrosi ya. Saya nggak bisa keras-keras karena nanti burungnya itu nggak kedengeran dan akan stres kalau kita keras-keras ya. Ini pakan burung yang menggunakan produk Hydrosi, campuran dengan produk Hydrosi ya. Di sini ada bisa tertulis ingredientnya menggunakan trace mineral. Juga bukan hanya burung, pakan ayam juga sekarang sudah menggunakan trace mineral. Kenapa? Karena trace mineral adalah manusia dan semua makhluk hidup berasal dari tanah, dan itu adalah mineral. Dan semuanya itu membutuhkan mineral. Hewan, makanan, manusia, tumbuhan, kosmetik, dan sebagainya. Nah, ini ada vitamin-vitamin ya, yang notabene adalah menggunakan produk Hydrosi semuanya. Ini unggulannya daripada sini yang bernama Hydrofit. Hydrofit ini Hydrosi yang sudah dimasukkan ke dalam komposisi suplemen untuk kesehatan burung. Ya, jadi Hydrosi luar biasa untuk kanker, tumor, iskamium dan sebagai macam penyakit, juga untuk kesehatan tubuh dan juga untuk ternak hewan menjadi lebih berkualitas. Kalau burung dan ikan saja menjadi berkualitas dengan menggunakan Hydrosi, bagaimana dengan anak kita, keluarga kita? Insya Allah. Hari ini saya bersama dengan leader nomor 1 di Semarang, namanya Mbak Sri. Ini kita luar biasa surprise. Jadi kita membawa produk dari Jakarta. Belum sampai acara perlombaan burung ini, produk itu sudah habis gitu ya. Jadi ini produk punya sendiri masing-masing ya. Jadi udah pesanan ya. Sudah pesanan ya, begitu luar biasa. Kita pasang dulu. Nah, itu dia. Ini kalau langsung selesai, maka ini akan habis gitu ya. Jadi ini sudah punya orang sebenarnya. Jadi tugas kita di sini adalah mendisplay, mempromosikan kepada mereka. Jadi maksudnya produk yang banyak tadi yang Iya, ini sudah banyak tapi habis banyak. Jangan ini baru hari pertama. belum ada lagi.